Nggak dia papain, no. Yuk. Nah, iya sini. Ditunggu itu. Ini tuh. Oh, Bu Dokter sini. Loh, kok lari ke situ? Sini. Sini. Nonton sini. Yuk. Bentar ya. Halo. Tuh. Halo. Oleh. Sini sayang. Duduk, oleh. Oleh. Yuk, let's go. Ya, ayo masuk. Sini loh. Kan kakak nggak serem. Kok kayak gitu sih? Yuk. Sini sayang, oleh. Ini tinggi berapa nih, Leh? Nih, ukur tinggi ya. Nih. Ini. Yuk ukur dulu yuk, tinggi badan sama berat Nih. badannya yuk, oleh yuk. Begini deh ya. Ya, berdiri dulu. Berdiri sini. Nah. Berdiri Roman. Berat timbang lagi pak. Oh, ini. Ya, sini enggak biar ada mainan dia. Sini ya, sini. Sini. Ini loh. Timbang Ini dulu. sayangnya tuh bisa hidup loh. Tengok tuh lantainya bisa hidup loh, oleh. Tengok tuh bisa hidup loh, bunga-bunganya loh. Nih. Tuh. Berapa nih? Itu lo kayak punya bude. Coba naik sayang nih. Ya, naik. Sini. Berapa ini? Ini. Oleh. Ini. Naik. Ya. Berapa ya? 14. Berapa? Berhenti kamu. Sini dulu. Naik. Berapa ya oleh ya berapa? Sini lu. Ya, nih Bapak nih. Tuh. Sini yuk. 14,4 atau 14,5 itu loh. Ini keluarnya apa pak? Batuk pilek. Ada demam? Di situ apain? Tembak. Nanti yang paling penting dia jangan kasih minum es Ya. kurang